Hemos previsto una conferencia para ponernos en el contexto actual, en qué punto nos encontramos en el desarrollo de la bioenergía a nivel nacional, y como ponente tenemos a Margarita de Gregorio, que es coordinadora de Bioplat, la plataforma tecnológica española de la biomasa. Todo tuyo. Muchas gracias, Álvaro. Muchísimas gracias a la organización por invitarnos a estar aquí en un día tan especial para todos. Es el Día Internacional de los Bosques y este año además estamos de enhorabuena porque se conmemora la relación y el vínculo entre los bosques y la energía. Entonces, bueno, nos sentimos muy honrados por estar aquí y venimos a dar un poco nuestra visión y las perspectivas que tiene el sector de la biomasa en España, pero muy particularizado. La presentación empieza amplia, pero al final va acabando muy particularizado en cómo vemos nosotros que pueden interactuar los bosques con la bioenergía y cómo pueden evolucionar. Entonces, bueno, espero que os resulte interesante. La primera parte de la presentación vamos a ponernos un poco en situación. Hay algunos datos estadísticos que son interesantes porque a veces cuando hablamos de bioenergía parece que estamos hablando de ciencia ficción, que es algo que es imposible de conseguir. Como en España es imposible de conseguir, pues nos parece que es prácticamente imposible de conseguir en otras partes, no es así. Luego ya en la segunda parte de la presentación ya sí que entraremos a hablar de bosques y de bioenergía. Bueno, pues empezando en la parte de algunos datos estadísticos, en el mundo la bioenergía tiene una importancia capital. Dentro de las energías renovables suponen un 18% de la energía que se consume en el mundo, y de ese 18% un 14% es bioenergía. Aquí veis cuáles son los consumos brutos de energía en los distintos continentes. Veis que Asia es un continente que es altamente consumidor de energía, lo mismo que América. En Europa estamos en tercer lugar, y veis que la cuota de renovables de los distintos países, de los distintos continentes, pues también varía, y también vais viendo cómo Asia también va en cabeza en la utilización de renovables. En lo que respecta al consumo mundial de energía y de bioenergía y en qué sectores de uso final se utilizan, veréis que a lo largo de la presentación hay datos de 2013, hay datos de 2014 y hay datos de 2015, pero en todos los casos hemos tratado que sean los datos más actualizados que hay publicados. Entonces, hemos conseguido que los datos de España sean de 2015, pero los datos a veces que hay en este sentido de la Agencia Internacional de la Energía o de otros organismos van con un poquito de retraso. Entonces, bueno, dentro de lo que es el consumo mundial de energía, la mayoría de la energía que se utiliza es para calentarnos. En el mundo la mitad de la energía que se utiliza es para calentarnos. Alrededor del 30% restante es para movernos, es para el transporte, y el 20% restante es para usos eléctricos. Y si nos fijamos en el consumo mundial de bioenergía, en qué se utiliza la cantidad de bioenergía que se consume en el mundo, pues se utiliza fundamentalmente también para usos en calefacción, para usos directos del calor que se genera con esa bioenergía. Luego para transporte, luego para usos eléctricos. Entonces, cuando hablamos de bioenergía y hablamos de la importancia que tiene la bioenergía en el mundo, pues todo el mundo dice, bueno, es que eso, claro, todos los países pobres, los países que no están desarrollados, es lo que tienen que utilizar para poder calentarse, para poder cocinar, para poder sobrevivir. Bueno, pues este gráfico que está aquí abajo nos demuestra que no es así, que en África utilizan la bioenergía fundamentalmente para otros usos distintos a la calefacción, a la cogeneración y a la generación eléctrica, o sea que es fundamentalmente para cocinar o para hacer labores que necesitan para trabajos manuales, etc. En Estados Unidos está más o menos equilibrado la utilización de bioenergía para generación eléctrica y para cogeneración, que es la generación de calor y electricidad a la vez. En Asia se utiliza sobre todo para generar electricidad, y en Europa se utiliza sobre todo para cogeneración
luego para generación eléctrica y para calefacción. El suministro de energía primaria renovable en el mundo está prácticamente monopolizado por la biomasa. No solamente en el mundo, luego veremos que en España también. Y la generación eléctrica renovable en el mundo está prácticamente monopolizada por la hidroeléctrica. La biomasa, como hemos visto antes, se utiliza mucho más para generar calefacción que para generar electricidad en los distintos países del mundo. Aunque si os fijáis en las columnas de la gráfica de abajo, en todas la bioenergía, que es en la franja verde, sí que es una energía de base, una energía que se utiliza y una energía que está presente en todos los mixes energéticos de los distintos continentes. Sin embargo, la generación térmica renovable en el mundo sí que está completamente monopolizada, casi al 100%, por la biomasa, por la bioenergía en todos los continentes. O sea, todo lo que es calefacción renovable en el mundo, no la calefacción que utiliza gasoil, que utiliza gas, que utiliza fósiles, sino la calefacción renovable, está fundamentalmente basada en bioenergía. La solar térmica y la geotérmica tienen un papel prácticamente testimonial en el mundo en lo que es calefacción renovable. ¿Qué tipos de biomasa se utilizan para generar bioenergía en el mundo? Pues la mayoría de la biomasa que se utiliza para generar bioenergía en el mundo es biomasa forestal. Un 88% de la biomasa que se utiliza en el mundo para fines bioenergéticos es biomasa forestal, sobre todo leñas, carbón vegetal y los licores negros de la industria papelera. Ya bajando a la Unión Europea, ¿qué es lo que ocurre en la Unión Europea? Pues vemos que dentro de lo que son la energía primaria producida a partir de renovables en la Unión Europea, la biomasa, está marcado en naranja, tiene una importancia significativa en el mix energético europeo y también en el mix energético nacional, aunque muy por debajo de la media europea. Si nos fijamos en el consumo de energía renovable por distintos usos finales que hacemos los europeos, nos damos cuenta que el consumo de energía final para usos eléctricos, alrededor de un 30% de la electricidad que se genera en Europa y que proviene de fuentes renovables, mientras que solo un 17% de la calefacción que se genera en Europa proviene de fuentes renovables. Eso sí, la biomasa, como hemos visto antes, tiene el mayor porcentaje dentro de la calefacción renovable también en Europa. Si veis los distintos Estados miembros, la franja verde representa la producción de energía primaria a partir de biomasa en los mismos, pues veréis que España está como por debajo de la media y que la utilización de biomasa con fines energéticos pues es menor que los otros Estados miembros. ¿Qué es lo que ocurre en España? Estos ya son datos de 2015, que son los últimos que tiene publicados la Comisión Nacional de Energía. Y lo que ocurre en España es que nuestro mix energético, pues los productos petrolíferos tienen un peso de más de la mitad en lo que se refiere a la energía que nosotros consumimos. Es decir, la mitad de la energía que consumimos proviene de combustibles fósiles. Y veía una noticia ayer en el periódico que decía que el mes de marzo ha sido el mes en el que hemos tenido en España la mayor participación del carbón dentro de nuestro mix energético. O sea, que a veces les decías en el periódico que parece que vamos en involución en lugar de en evolución, ¿no? Pues eso pasó ayer, ¿no? El carbón vuelve a estar otra vez en el mix energético. Estamos enmarcados en una problemática enorme de cambio climático y de todo, bueno, pues el carbón vuelve a estar ahí, ¿no? El gas natural es un 16,5%, la electricidad no renovable un 17,5%, la electricidad renovable un 8,3% y las renovables térmicas en España aportamos un 6,4%. ¿Cómo estamos en biomasa en España respecto al resto de nuestros vecinos europeos? ¿Qué cantidad de biomasa en España producimos respecto a nuestros vecinos europeos? Bueno, pues aquí veréis a la derecha que en lo que es el consumo de energía bruta a partir de biomasa sólida por habitante, España está mucho más abajo, no solamente que Finlandia y Suiza, que todos leeréis, claro, son los países, los forestales, los que
saben utilizar su biomasa y los que tradicionalmente han hecho bioenergía, Austria, Dinamarca, perfecto. Pero es que estamos también detrás de Croacia, de la República Checa, de los portugueses, de nuestros vecinos portugueses, de los franceses, de los italianos. Entonces, bueno, pues estamos bastante a la cola de utilización de biomasa sólida con fines bioenergéticos, bastante a la cola de Europa. Estamos como los sextos y los séptimos en lo que es consumo de calor a partir de biomasa y en producción bruta de electricidad a partir de biomasa. Si os fijáis en lo que es la matriz eléctrica de España, de la electricidad que generamos en España, un 34,6% proviene de renovables y la biomasa supone únicamente el 1,36%. Esto quiere decir que todas las centrales de biomasa que existen en España para producción eléctrica, que son fundamentalmente centrales que están vinculadas al sector del papel, al sector agrícola, sobre todo al olivar en el sur de España, y alguna todavía vinculada a las industrias forestales, pues suponen un 1,36% de la energía que se genera en España, de la energía eléctrica que se genera en España. Cubrimos un 1,2% de la demanda con las centrales eléctricas que existen ahora mismo en España. Y de biomasa en concreto, aquí en esta gráfica, como son datos del 2015, dice que hay 517 megavatios instalados, pero ahora hay alrededor de 700 megavatios instalados y se espera que se instalen algunos más porque se adjudicaron el año pasado 200 megavatios que esperemos que acaben construidos en la fecha en la que lo tienen que hacer. En lo que se refiere a biomasa para usos térmicos, pues estos datos, que son de la Asociación de Empresas de Energías Renovables, pero que a su vez provienen de datos del IDAE, en realidad no sabemos lo que hay, porque en España no existe un registro oficial de renovables térmicas. Las renovables térmicas no importan en España, interesan, y en cierta forma las renovables eléctricas o las renovables térmicas, nosotros interpretamos que no importan porque no existe ese registro de renovables térmicas en España. Entonces, bueno, pues se sabe lo que hay en base a estimaciones del IDAE o nuestros compañeros que están por aquí, el Observatorio Nacional de Calderas de Biomasa, que hablan de que hay más de 150.000 instalaciones de biomasa en España y más de 7.000 megavatios instalados, ¿no? Pero en realidad, oficialmente, por así decirlo, lo mismo que sí que tenemos nosotros la Comisión Nacional de la Energía sobre energía renovable eléctrica, no los tenemos sobre energía renovable térmica. Lo que sí sabemos es que también predomina en España la utilización de biomasa dentro de las renovables térmicas. Está muy por encima de la utilización de solar térmica y de la utilización de geotérmica. Y bueno, todos habéis observado que en los últimos tiempos más, porque incluso en Madrid vas con el coche y puedes ver calderas de biomasa en las marquesinas de las paradas de los autobuses y los propios autobuses, y a los que llevamos muchos años trabajando en esto, pues la verdad es que nos emociona llegar a tiendas de estas enormes de bricolaje y encontrarte con 20 o 30 calderitas de pequeñas estufas de biomasa ahí con sacos de pellets y tal. Pues la verdad es que sí que hemos conseguido que la biomasa térmica hemos conseguido comunicar y hemos conseguido llegar en cierta forma al cliente y que el usuario la conozca y que la utilice. Entrando ya en la segunda parte de la presentación, en lo que respecta a bioenergía y bosques, nosotros entendemos dentro de la plataforma que la biomasa es todo tipo de materia orgánica que es susceptible de ser valorizada, que es susceptible de ser convertida en algo que puede ser bioenergía, que puede ser un bioproducto. Esa materia orgánica valorizable proviene de recursos agrícolas, ganaderos, forestales, residuos o subproductos de industrias agroalimentarias, forestales, procede de la fracción orgánica de los residuos sólidos urbanos, el 50% de lo que tenemos en la basura de casa, eso es biomasa, eso es orgánico, eso se puede transformar en bioenergía, y otro tipo de biomasas, ¿no? De lodos, de aguas residuales, de algas, etc. Entonces, bueno, nosotros lo que hacemos con esta materia orgánica valorizable es, a través de combustión, de gasificación, de pirólisis o de digestión anaerobia, es que lo convertimos en energía eléctrica, en energía térmica y en combustibles para el transporte. Aunque también, de un tiempo a esta parte, los miembros de la plataforma, aparte de generar bioenergía con esta materia orgánica valorizable, generan bioproductos,
que son productos que nos están demandando de nuestras biomasas, que tienen un valor comercial más atractivo que la bioenergía en muchos casos. Dentro de las materias primas biomásicas, dentro de las biomasas leñosas, para hablar con propiedad, porque si no nos regañan los miembros de la plataforma, que son los catedráticos de estos temas de las universidades que participan en Bioplan. Dentro de las biomasas leñosas tendríamos las que se encuentran en terrenos agrícolas y las que se encuentran en terrenos forestales. Dentro de las biomasas agrícolas podríamos clasificarlas como los cultivos energéticos agrícolas, los residuos agrícolas y las biomasas procedentes de industrias agrícolas. Sin embargo, dentro de las biomasas forestales tenemos una clasificación más. Tendríamos los cultivos energéticos forestales, que para la plataforma siempre se han considerado clave porque te ayuda a garantizar el suministro de la instalación, porque aunque luego veremos que hay mucha biomasa, que sobra biomasa y que todos los que estamos aquí sabemos que esa biomasa existe, pero al final quien financia la instalación es un banco y al banco le proporciona mucha más seguridad saber que un tanto por ciento del aprovisionamiento de tu instalación va a provenir de un cultivo energético que tú puedes controlar, que su producción, su corta, etcétera, y que no es susceptible de ser atacado por un incendio, por una plaga o por algo que te deje sin ese aprovisionamiento, ¿no? En teoría, piensa en ello. Entonces, bueno, pues es algo en lo que ya no se trabaja prácticamente porque la reforma eléctrica ha excluido de todo lo que es la parte de retribución eléctrica como más los cultivos energéticos y está prácticamente todo abandonado, lo cual es una pena porque hay muchos grupos de investigación y el INIA y muchos investigadores trabajando en esto, pero ahora mismo está en stand-by. Luego tendríamos los residuos forestales y las industrias forestales. Y luego tenemos un apartado, esto es una clasificación nuestra, una clasificación interna para saber un poco de lo que hablamos, que son los aprovechamientos forestales. Y hemos llegado a esta clasificación porque los forestales que forman parte de la plataforma y nuestros compañeros del ámbito forestal, pues cuando se hablaba de cultivos o de residuos, se enfadaban muchísimo porque ellos decían, lo que nosotros tenemos no es ningún residuo, lo que yo tengo en el monte no es ningún residuo, lo que yo tengo en el monte tiene un valor. Entonces es algo que yo puedo aprovechar, es algo que tiene un aprovechamiento. Entonces, para nosotros la gran masa forestal que existe en España son estos aprovechamientos forestales. ¿Y cómo los distinguimos de los residuos? Pues en esta clasificación un poco sui generis que nos hemos hecho, hemos dicho, bueno, pues aprovechamiento forestal va a ser todo lo que requiere un permiso de corta. Y residuo forestal va a ser todo para lo que no hace falta un permiso de corta. Es decir, te subes al monte con una cesta a recoger leña, pues para eso podríamos considerar que eso es un residuo forestal, por así decirlo. Mientras que si ya necesitas un permiso de corta para intervenir en esas operaciones silvícolas y tal, pues ya lo denominaríamos aprovechamientos forestales. Esta clasificación ahora mismo prácticamente no tiene sentido de cara a la producción eléctrica con biomasa porque ha cambiado absolutamente toda la regulación del sector eléctrico y ahora mismo hemos pasado de tener muchos grupos donde están clasificados los combustibles de biomasa a tener únicamente 3 grupos y ya al Ministerio no le importa absolutamente nada si tú valorizas un cultivo, un aprovechamiento, un residuo o lo que tú valorices. El potencial de biomasa forestal en España, estos datos son de nuestros compañeros de COSE que están aquí y se los agradecemos a Patricia. Pues España es un país forestal, en contra de lo que muchísima gente cree. España es un país forestal porque el 50% del total de su superficie es superficie forestal, tiene más de 27 millones de hectáreas forestales. Es un país que se sitúa en tercer lugar de Europa en superficie forestal arbolada, solo por detrás de Suecia y de Finlandia. Además, España es el país de Europa con mayor incremento de superficie de bosques. Contamos con un ritmo anual de crecimiento del 2,19%, que está muy por encima de la media europea, que se encuentra en el 0,51%. Sin embargo, la tasa de extracción de madera de nuestros bosques está en el 41% y es menor que la media europea, que está en el 69%. Es decir, aquí tenemos un ritmo anual de crecimiento mucho mayor que la media europea, sin embargo, extraemos madera a mucho menor ritmo que la media europea. La posibilidad anual, la madera que se puede extraer, que se puede cortar anualmente, es aproximadamente de 46 millones de metros cúbicos. Sin embargo, en España se corta una media de 19 millones de metros cúbicos. Entonces, bueno, en España existe capacidad para aumentar la producción sin sobrepasar la capacidad de los bosques.
esto que para nosotros es obvio, que para nosotros es una realidad, para muchos agentes de nuestra sociedad y agentes decisores, agentes que tienen la capacidad de regularnos y agentes que tienen la capacidad de decidir y de estructurar políticas para el sector de la biomasa y de la bioenergía, no está tan claro. Se piensa en muchas ocasiones que estamos valorizando algo que no hay, algo que no existe, algo que vamos a acabar con ello o que se va a arrasar con ello. Entonces, esto no es así. En 2009, por tener un orden de magnitud de lo que se utiliza para biocombustible, en 2009 se utilizaron para biocombustible 8,6 millones de metros cúbicos de biomasa forestal. Es decir, que si cortamos una media de 19, sigue habiendo muchísimo volumen de cortas para otros usos. El IDAE, el Instituto para la Diversificación y el Ahorro de la Energía del Ministerio de Industria, hizo también un análisis de potencial en el año 2010-2011 en el que se estudiaron distintos tipos de biomasa para saber si iba a haber suficiente biomasa para alcanzar los objetivos del Plan de Energía Renovable, los objetivos 2020. Entonces, veréis en esta tabla, en la parte derecha, que el IDAE tradujo los objetivos 2020 a la cantidad de biomasa que hacía falta para alcanzarlos. Entonces, hablaba que para alcanzar el objetivo 2020 harían falta unos 9,6 millones de toneladas al año de biomasa forestal y el potencial de biomasa que somos capaces de generar pues viene a superar, viene a ser prácticamente unos 20 y algo toneladas, millones de toneladas al año de biomasa forestal. Es decir, que podemos alcanzar perfectamente los objetivos del Plan de Energías Renovables con la biomasa, con las masas forestales existentes. Si encima ya contamos con esto está mal, esta flecha tiene que estar en el renglón de arriba, con las masas leñosas que podrían ser susceptibles de ser implantadas en terreno agrícola, pues ya podríamos aumentarlo, pero simplemente contando con las masas forestales que ya existen, podríamos alcanzar ese objetivo sin ningún problema, sin quedarnos sin biomasa y sin causar ningún daño en ningún sentido. Entonces, bueno, ya por entrar un poco en materia, ¿con qué problemas nos encontramos o con qué retos nos encontramos y a qué nos tenemos que enfrentar? ¿O a qué se enfrentan las empresas que necesitan conseguir esta madera para poder generar bioenergía o también bioproductos? Pues que hay que movilizar esa biomasa forestal. Entonces, hace falta una maquinaria forestal que la tenéis aquí listada dentro de esta tabla, pero que a nosotros, dentro de las reuniones de la plataforma, en muchos casos nos dicen que no está suficientemente evolucionada y que a pesar de que España es un país tan forestal como hemos visto, pues no hemos sido capaces de evolucionar nuestra maquinaria forestal, tenemos que traer máquinas de fuera, compras máquinas, luego el sector va mal, te quedas con ellas y todavía no las has pagado, con lo cual es un problema. ¿Por qué te hundes? O sea, hay un problema con el tema de la maquinaria forestal importante en España y que todavía no hemos sabido resolver. Luego, además, para movilizar estas biomasa forestales, pues en la mayoría de las ocasiones no es sencillo. Tenemos que establecer sistemas logísticos que vienen a ser complejos, tenemos que contar con la orografía de España, que en muchos casos no es fácil, en el País Vasco pues es muy complicado entrar en el monte, en otras zonas también, entonces bueno, tenemos que establecer unos sistemas logísticos que son bastante complejos, sobre todo si lo miras desde fuera y que eres una empresa que quieres acceder a ese recurso para poder transformarlo, valorizarlo en otra cosa, prácticamente lo encuentras inabordable, ¿no? Puesto que los sistemas logísticos que sean en el sector forestal pues son bastante complejos, sobre todo si no entiendes de ellos. Para el que entiende, mucho menos. Luego, además, las biomasas forestales las podemos densificar para facilitar su transporte y almacenamiento. Es otro de los pasos previos que son interesantes, pero que también suma precio al producto. Y una vez que ya hemos conseguido movilizar estas biomasas forestales, nosotros las podemos transformar a partir de procesos termoquímicos, mediante procesos termoquímicos, en calor, en electricidad o en otro tipo de combustibles y también, como decía antes, en bioproductos. ¿En qué situación actual se encuentra ahora mismo el sector de la bioenergía en España? Bueno, pues la biomasa eléctrica se encuentra muy lejos de alcanzar su objetivo 2020, que es de 1.350 megavatios. Como os decía, estamos alrededor de los 300 megavatios. Es una energía que
sigue estando regulada igual que el resto de renovables. No se considera sus particularidades, no se considera que es una energía que tiene un marcado carácter industrial, que es 100% gestionable, que no es obvio, no llego, instalo una instalación y me voy, sino que tengo que alimentarla diariamente, esa instalación, o sea, pues ese carácter de industria en el medio rural nunca se tiene en consideración dentro de la regulación de la biomasa eléctrica y siempre se le trata igual que al resto de renovables que no tienen nada que ver. Está sometida a subastas de potencia igual que el resto de renovables, aunque en esta próxima subasta, que se dice que es multitecnológica y que todas las renovables tienen cabida, pues la biomasa está excluida porque las tecnologías que llevan RO, como la biomasa, llevan retribución a la operación, no entran dentro de esta subasta, están excluidas de la subasta. Y encima está castigada. La reforma eléctrica limitó las horas de producción de todas las energías renovables y también de la cogeneración. Y a la biomasa se limitaron sus horas de producción con derecho a percepción de retribución a 6.500 horas. Y a la cogeneración también. Entonces protestamos, los biomasos y los cogeneradores protestamos y dijimos, ¿cómo nos vais a limitar las horas de producción si nosotros somos industrias que tenemos que producir cuando producen la industria en la que estamos asociados, cuando tenemos el combustible y además estamos diseñadas para alcanzar más de 7.500 horas de producción? Bueno, pues a los cogeneradores les eliminaron la prohibición de producir con derecho a percepción de retribución más de 6.500 horas, pero los de la biomasa eléctrica continúan teniendo esta limitación, lo cual no se entiende porque si tenemos que alcanzar los objetivos energéticos 2020 y se están sacando subastas de potencia para alcanzarlos, ¿cómo tienes potencia instalada limitando sus horas de producción y pudiendo alcanzar menos estos objetivos, ¿no? Entonces, bueno. Y luego aquí también la biomasa eléctrica pues es sistemáticamente obviada por el resto de ministerios a pesar del potencial de contribución a políticas clave para los mismos. La biomasa eléctrica contribuye a alcanzar objetivos medioambientales, de medio rural, de vertebración del territorio, de creación de empleo, de fijación de población, de ahorro de emisiones, de alternativas, y sin embargo se siguen invirtiendo muchos fondos en políticas que no tienen en consideración a la biomasa, que va a poder coadyuvar, no va a ser la solución para estas políticas, pero sí que va a ser un vehículo importante para poder llevar los objetivos de estas políticas. Se obvia, se entiende que está en energía y que debe estar ahí, cuando tiene, es como un pulpo que tiene mucho más tentáculos que entrarían dentro de las competencias de otros ministerios, pues salvo el Ministerio del MAPAMA, que ha estado aquí hoy, que en la parte forestal sí que lo contempla, prácticamente el resto de ministerios nada. La biomasa térmica, el escenario es distinto. Sí que ha existido un desarrollo progresivo creciente y se ha superado ya su discreto objetivo, que había 2020, que era muy pequeño para todas las renovables térmicas. Es una energía, los combustibles sólidos para producción de calefacción cuentan con precios muy estables y muy competitivos, pero sí que es cierto que los bajos precios que ha tenido el precio del barril y en consecuencia el precio del gasoil estos últimos años nos han complicado la vida bastante y las empresas lo están pasando regular. Tenemos un reto que es la calidad del aire. El gas se ha posicionado como el gran descarbonizador del sector energético en general y en particular del ámbito térmico, y estamos grandemente amenazados por esto, ¿no? Entonces, bueno, hay muchos criterios y muchos parámetros restrictivos en cuanto a emisiones de biomasa que vienen en la normativa de ecodiseño y que vienen en las nuevas directivas de renovables y la directiva de plantas pequeñas de combustión que vienen próximamente, 2018, 2020, etc. Y la biomasa hoy por hoy se está consiguiendo ir cumpliendo con toda la normativa vigente y emitir cada vez en menos proporción y ser más asumible para las ciudades. ¿Qué es lo que nos interesaría? Que eso se hiciera en España, que la tecnología fuera española, que no tengamos que comprar calderas de otros, que sean súper potentes evitando emisiones. Pero bueno, ese es el gran reto que estamos tratando también de promover desde la plataforma. También tenemos que actuar pues, porque estamos muy lejos de alcanzar los objetivos de energías renovables a 2020, porque la dependencia energética de España está entre el 70 y el 80% siempre, supera con muchísimos puntos la dependencia energética de la Unión Europea, porque tenemos una balanza comercial española con un déficit energético
que está ahí siempre, que es endógeno y que no cambia. Con la crisis hemos conseguido que nuestra balanza tenga superávit, pero en todo lo que es la parte no energética. Exportamos más que importamos, pero en bienes y servicios que no son energéticos. La parte energética sigue ahí. Tenemos, debido a esta dependencia energética tan brutal, pues tenemos una balanza comercial española completamente desequilibrada y con un enorme déficit. Y luego también, pues bueno, pues porque enero ha sido el mes récord. En ningún otro mes del año hemos importado más crudo, porque el consumo del gas convencional alcanzó un récord histórico en enero en España, y porque lo que decía antes al empezar la presentación, porque a veces ves estas noticias de hace 2 días y dices, ¿pero dónde estamos? ¿Estamos yendo hacia los objetivos del cambio climático? ¿Hemos firmado unos acuerdos y nos estamos moviendo hacia algo? ¿O somos algunos los que nos estamos moviendo hasta ahí y otros no, ¿no? Entonces, bueno, pues por eso entendemos que hay que actuar y que esto es estratégico. Ante estas situaciones que hemos comentado, pues resulta necesario actuar y poner en valor las valiosas externalidades positivas que tiene la biomasa. El desarrollo de la biomasa es estratégico para España y tiene implicaciones muy positivas para el medio ambiente y para toda la sociedad. Esto es un problema para la biomasa. El hecho de que la biomasa no caiga en las competencias de un único ministerio es un problema para la biomasa, porque el ámbito de la biomasa va mucho más allá de la energía. Si me apuras, casi lo menos importante que se puede hacer con el desarrollo de la biomasa es generar bioenergía. Es mucho más importante todas las implicaciones, todos los beneficios que se generan tanto medioambientales como socioeconómicos. Esto da por una presentación en sí misma, de 45 minutos. Entonces voy a entrar muy someramente para dejar una serie de detalles, sobre todo lo más vinculado con la parte forestal, para que nos podamos hacer una composición del lugar. La biomasa es empleo. Es la única energía renovable que precisa un aprovisionamiento continuo de combustibles. Nosotros nos parecemos mucho más a una fábrica de galletas en la que tiene que entrar todos los días cereales, leche, etcétera, que a una planta fotovoltaica o a un parque eólico. Entonces, bueno, pues en estos procesos logísticos complejos que hemos visto que son necesarios para suministrar los combustibles, se genera y se mantiene un elevado número de empleos. ¿Qué está buscando España? Generar empleo. Tenemos no sé cuántos millones de parados. Y especialmente estamos buscando hacerlo en el medio rural, donde tenemos una despoblación. Hace unos días ha habido bastantes reportajes donde se veía la despoblación que tenemos en nuestros pueblos. Entonces, bueno, pues como decía antes, esto no va a ser la solución para todos los males del medio rural, pero es que no se le está prestando absolutamente ninguna atención desde ninguna política de medio rural ni de empleo. Entonces, bueno, nos estamos perdiendo esta cantidad de empleos que se pueden crear directamente relacionados con la gestión de las instalaciones y los indirectamente relacionados con la recogida, los tratamientos, la distribución y el transporte de los biocombustibles en las instalaciones. Biomasa y sostenibilidad. Aparte del gran ahorro de emisiones que se produce por sustituir una caldera de gasoil por una caldera de biomasa, una gestión sostenible de los bosques que implemente una valorización de biomasa forestal va a evitar incendios indiscriminados de gran magnitud, que son los que están ocurriendo en España últimamente. Empieza un incendio y no somos capaces de apagarlo. Se tiene que, ya cuando termina ya de quemarlo todo, es cuando ya lo podemos apagar, porque está impenetrable el monte y entonces tenemos unos enormes incendios, ¿no? Entonces, según la FAO, las causas estructurales de los incendios son principalmente la falta de gestión forestal y el abandono rural, y ambas están muy relacionadas. Nosotros entendemos que una adecuada gestión de la biomasa forestal que permite una movilización de biomasas, pues puede complementar e instrumentalizar las actuaciones de prevención de incendios necesarias. La valorización de biomasas entendemos que puede ser una herramienta coadyuvante para reducir los incendios y puede ser una importante fuente de generación de empleo y actividad económica sostenible en el territorio forestal donde están los montes. Y sobre todo entendemos que esta política de extinción de incendios que tenemos en España debería migrar hacia una política de prevención de incendios y una política en la que se establezcan medidas preventivas que deberían estar vinculadas con esto que acabo de comentar. Además, biomasa es desarrollo rural. Apostar por este sector industrial consolidaría el mercado español de la biomasa. Cada vez tenemos un mercado más grande, pero debemos establecerlo mucho más y consolidarlo. Generaríamos empleo vinculado a las áreas rurales donde se generan los recursos biomásicos y donde se localizan las instalaciones, y inyectaríamos riqueza vinculada a las inversiones.
Además, a través del desarrollo del sector de la biomasa se contribuiría a alcanzar los objetivos de las políticas de desarrollo rural, a inducir dinamización socioeconómica, fijación de la población, y trataríamos de, con estas pequeñas y medianas industrias, contribuiríamos a la reindustrialización de España, que es también uno de los pilares que tiene el Ministerio de Industria. Nosotros cuantificamos en la Unión por la Biomasa todo lo que se podría conseguir económicamente, porque a veces cuando se habla con determinados agentes tienes que hablar en términos económicos, todo lo que se podría conseguir si alcanzáramos los objetivos del Plan de Acción de Energías Renovables para la Biomasa Eléctrica. Entonces, veréis a la derecha de la tabla lo que cuesta el desarrollo de la biomasa eléctrica, la retribución de la biomasa eléctrica, que ahora cuesta como un 30 o un 40% menos que esto, porque esto es de antes de la reforma eléctrica y ahora después de la reforma eléctrica han disminuido muchísimo las retribuciones, y lo que se genera por incendios evitados, por prestaciones de desempleo, por emisiones de CO2 evitadas, por impuestos y por cotizaciones sociales, por IVAs, por ICIOs, por licencias. Entonces, le sale rentable a España apostar por la biomasa eléctrica y más rentable todavía apostar por la biomasa térmica porque no tiene retribución. Entonces, se contribuye muchísimo a España, al Producto Interior Bruto de España, es cuantificable económicamente y aquí están los números. Conclusiones. España está obviando un combustible renovable como la biomasa, que es un recurso propio autóctono, mientras continuamos importando combustibles fósiles que no son nuestros y que habéis visto que nos cuesta un dineral hacerlo. Sin embargo, la valorización energética de biomasas constituye un pilar fundamental del mix energético en numerosos países del mundo y también de Europa, pero no de España. Cuando hablamos de biomasa estamos hablando de tecnologías maduras, de tecnologías que están muy probadas, pero tenemos mucho margen para continuar avanzando en nuestra curva de aprendizaje, para mejorar nuestros rendimientos energéticos, para incorporar sistemas de limpieza de gases evolucionados y competitivos en precios, etcétera, etcétera. Existe un excedente de potencial de recurso biomásico en España, no solamente forestal, de fracción orgánica de los residuos urbanos, agrícola, en todos los ámbitos. Este potencial, este recurso, que es nuestro, que es propio, que está aquí al lado, puede ser utilizado para valorizarlo energéticamente y también para otros fines comerciales. Los riesgos de competencia entre sectores son controlables, los pueden controlar las comunidades autónomas con los permisos. ¿Te quieres poner aquí y ya hay otro? No te doy el permiso. ¿Te quieres poner aquí y no hay nadie y entiendo que hay recurso? Te doy el permiso. Y además es que hay biomasa para todos. Y por último, la última conclusión es que la valorización energética de la biomasa genera importantísimas externalidades positivas, tanto medioambientales como socioeconómicas, que aún no han sido puestas en valor en España. Nadie ha sabido ver, ningún gobierno, esto para poderlo trabajar estratégicamente. Vamos al sector forestal. ¿Qué oportunidades hay para el sector forestal, bajo nuestro punto de vista? La implementación de una gestión sostenible de los montes debe ir asociada sí o sí a la valorización de las biomasas que se movilizan y se extraen, porque si no, ¿qué hacemos con esas biomasas que van a ser fruto de esta gestión sostenible? Esta valorización de las biomasas que tenemos en los montes nos va a permitir monetizar la materia prima existente al transformarla en bioenergía o en bioproductos, que tienen un valor comercial. Hay mercados que están demandando esta bioenergía y estos bioproductos, y como comentaba un anterior ponente de la mesa, esos productos tienen un valor comercial. Los biomateriales, hay un movimiento enorme ahora para todo lo que son plásticos, otro tipo de materiales que han tenido base de petróleo, cambiarlo por base bio. O sea, hay muchísimo por hacer ahí. El propietario del monte puede vertebrar el negocio empezando de la materia prima biomásica hasta el producto final. Es decir, el propietario del monte puede convertirse en la propia empresa que valoriza esa biomasa y la transforma en bioenergía, o bien actuar como suministrador, con contratos de garantía de suministro de más a largo plazo. Y esto es muy importante para las empresas. Siempre pongo un ejemplo que es muy gráfico, aunque ahora poner ejemplos es peligroso porque hay tantas sensibilidades, pero bueno, siempre pongo este ejemplo, que es: llegan los señores con las corbatas al monte, necesitan extraer esa madera o esa lignina, o eso lo necesitan para poder transformarlo, y no tienen forma de penetrar. Sin embargo, el propietario, primero, que es suyo, y segundo, sabe cómo movilizarlo y cómo sacarlo. Entonces puede vertebrar el negocio. O sea, basta ya de complejos, basta ya de sentirnos los últimos monos de la compañía, que podemos tener un papel
fundamental en este negocio. Luego hay dos políticas que están puestas en marcha en Europa y están muy aterrizadas en España, que son fundamentales y que son dos palabras que no podemos olvidar. Una es la bioeconomía y otra es la economía circular. La bioeconomía es el conjunto de actividades económicas que obtienen productos y servicios generando valor económico y utilizando como elementos fundamentales los recursos biológicos. Existe una estrategia española de bioeconomía que está implementándose en España y se está consolidando progresivamente. El sector forestal tiene potencial para desempeñar un rol clave dentro de la bioeconomía en España, desde la silvicultura clásica o básica o desde los inicios hasta el desarrollo de biorefinerías lignocelulósicas, pasando por la mejora de especies vegetales vía biotecnología vegetal. Va a haber determinados procesos químicos que nos van a demandar especies forestales que a lo mejor no son las que tenemos, son las que tenemos modificadas. Y eso está pasando, en España. Hay grupos de investigación y empresas interesadas en esto. Y la economía circular es una de las apuestas más ambiciosas de la Unión Europea. Ahora mismo me atrevería a decir que mucho de lo que está haciendo la Unión Europea confluye en la economía circular. Consiste en practicar una nueva economía circular no lineal, basada en el principio de cerrar el ciclo de vida de los productos, de los servicios, de los residuos, de los materiales, del agua, de la energía. Y cerrar el círculo del conjunto de actividades del sector forestal encaja perfectamente dentro de este concepto de economía circular. La presión de la Unión Europea por abandonar el uso de cultivos energéticos agrícolas, los tradicionales, los alimentarios, ya no se pueden utilizar cultivos energéticos para generar bioenergía, están convirtiendo la biomasa forestal a la lignina como unidad base de numerosos procesos productivos para generar biocombustibles y bioproductos futuros. Ahora mismo hay hay muchas empresas tecnológicas y muchos investigadores en España y fuera de España que están virando para ver si son capaces de conseguir esa lignina, de romper esas paredes, que no es fácil, y conseguir extraer esos componentes para poder fabricar jet fuel para aviones y otro tipo de bioproductos. Y esto, decimos futuros, pero es presente, está aquí. Y por último, la calefacción y la refrigeración renovable es la gran asignatura pendiente de la Unión Europea y de los Estados miembros. La Unión Europea ha dicho, vale, sabemos generar electricidad con renovables, pero no sabemos generar calor y frío con renovables. El 50% de la energía que se consume en la Unión Europea es para calefacción y el 75% de esa energía para calefacción viene de combustibles fósiles. La Comisión Europea ha dicho basta, ha publicado una estrategia de climatización renovable y en la próxima Directiva Europea de Renovables hay 5 pilares, uno de los cuales fundamentales son las renovables térmicas. Va a ser obligatorio aumentar el consumo de renovables térmicas en todos los Estados miembros como mínimo un 1% anual, lo cual va a llevar asociado a nuevas estrategias y nuevas políticas de apoyo. Y ya para terminar, una serie de recomendaciones. Hay que poner en valor, primero, a los productos del monte, a la biomasa, el valor económico, el valor social y medioambiental que generan. Habría que crear una comisión interministerial con representación a todos los niveles administrativos, de la Administración General del Estado, de las comunidades autónomas, que todos los que tienen algo que decir de este sector se lo digan una vez por todas. Un marco normativo estable que reconozca el rol estratégico de la biomasa, compromiso con los objetivos medioambientales y socioeconómicos, no discriminar entre tipos de biomasa y incentivos fiscales, consolidar un mercado de biomasa nacional. Hay que ser coherente entre lo que resulta estratégico para España y las políticas y mecanismos de apoyo para el sector. No se puede estar queriendo evitar emisiones, pagando derechos de emisión, fomentando la fijación de población, programas de desarrollo rural y tal, y obviar a la biomasa que algo puede hacer, algo puede contribuir a todos los objetivos. Y por último es clave que exista voluntad política. Que alguien nos entienda, que alguien entienda todo lo que estamos diciendo, que se piense como gobierno, porque se ha demostrado a lo largo de estos años que trabajando desde distintas administraciones públicas descoordinadamente, pues el sector sigue muy parado y sigue estando en los inicios y hay muchísimo por hacer. Quiero aprovechar estar aquí hoy para poner sobre la mesa una frase. Nosotros miramos al sector de la biomasa con muchísima esperanza. Dentro del sector de la biomasa forestal es uno de los pilares fundamentales y entendemos que todos los agentes que estamos aquí hoy, pues que reunirnos es un comienzo, que si estamos juntos pues vamos a progresar y que si conseguimos trabajar juntos y coordinadamente pues que lograremos tener éxito y así realmente lo pensamos. Muchas gracias.